Usai apel di halaman Balai Kota Banjarmasin, Pemko Banjarmasin menyerahkan secara simbolis ratik nang sudah dikumpulkan kemudian ditimbang melalui bank ratik kepada bubuhan penyandang disabilitas. Usai apel di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina didampingi Sekda Banjarmasin Hamdi Kursani beserta jajaran SKPD lingkup Pemko Banjarmasin menyerahkan secara simbolis ratik nang sudah dikumpulkan kemudian ditimbang melalui bank ratik kepada penyandang disabilitas baisukan Senin 25 Maret 2019. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah takoni Prima TV mamadahakan, kegiatan inovasi sedekah ratik bagi penyandang disabilitas ini bertujuan untuk menumbuhkan kesadaran wan partisipasi warga akan pentingnya mewujudkan lingkungan nang terjaga, barasih, nyaman wan sehat, sehingga diperlukan upaya salah satunya adalah dengan kegiatan menyumbangkan ratik. Pesan nang ingin disampaikan dalam kegiatan ini, ujar Ibnu Sina, adalah ingin mengedukasi warga untuk mengelola ratik nang bisa dijadikan motivasi wan dorongan agar warga sadar bahwa ratik sebenarnya memiliki nilai ekonomis. Dengan diwajibkannya bagi bubuhan SKPD wan ASN dalam mengumpulkan ratik ini, maka politisi PKS ini pun berharap akan menjadi contoh bagi warga Banjarmasin untuk selalu menjaga kebersihan. Bahkan sedekah ratik ini nantinya kada hanya akan dilakukan oleh bubuhan ASN, namun jua akan diterapkan ke bubuhan pelajar di Banjarmasin. Program sedekah sampah dari ASN Pemko Banjarmasin yang akan disumbangkan untuk yang pertama kali ini untuk para penyandang disabilitas, untuk mencegah, apa namanya, semakin banyaknya sampah dan program pengurangan sampah yang ada di Kota Banjarmasin, khususnya juga termasuk sampah-sampah plastik yang ada di sini. Dan untuk mewujudkan Banjarmasin yang bersih dan nyaman, Banjarmasin beriman, salah satunya adalah ASN yang harus menjadi nasabah bank sampah, kemudian secara rutin, apa namanya, menyetorkan sampahnya. Salah seorang ASN, Alvina, mengaku baru pertama kalinya melakukan sedekah ratik kepada penyandang disabilitas karena biasanya menyumbangkan ratiknya ke bank ratik. Alvina pun mengaku sangat mendukung dengan adanya kegiatan ini karena dapat menunjang kreativitas bubuhan penyandang disabilitas, di mana dari ratik bisa dijadikan duit. Sebelumnya pernah dilakukan seperti ini atau baru? Baru, baru pertama kali. Tanggapannya gimana, Bu, dari ASN? Sangat bagus sekali, sangat mendukung kegiatan seperti ini. Seharusnya kita bisa lebih sering melakukan kegiatan seperti ini untuk kegiatan yang lain lagi. Untuk donasi sampah untuk anak-anak apa yang disabilitas. Nah, jadi sampahnya ini mungkin kita nanti dananya kita sumbangkan. Nah, nggak di sini aja kita mengumpulkan sampahnya, jadi kita di bank sampah juga setiap hari Jumat itu biasanya kita ada kegiatan untuk mengumpulkan sampahnya. Sedekah ratik ini dilaksanakan secara serentak di BUMN wan BUMD hingga tingkat kecamatan di Banjarmasin.